Kampuni ya Kenya Power nigo yabirige kuburirwa kweneke bunango bekere emero biri mikirano nabo igo kweneke buna estima terigo chikogendera kubora naende ayanko bwatikana nebikorwa byababikwenekigwa abwango iga estima yaba yekubora sabonchereli abange baba kweneke konyora asara enene okwana yo bose kweneke yono yokoligia ekirgo kyobunge asebunge yabo basi harona buga asibo abolire abanasiasa korwa ase bunge yo otigago kungusana na igoro ya siasa nabo igokoganya chinga kicha siasa kichirabe chigoika elinde baba wesoke bene ase keminanikyo amangana Kenya Power achandira abantu beto babo basi KPLC chi blackout chire too much na ndase na ro konyora no blackout ekare yabe iri take too long ko sort issue eyo we etogosaba babe efficient kwanyora abantu batebire nga system anto bwati some regions kwanyora system ya chiro mutinyo mogima some regions ngo system ya chichu ikibere esimene yakwa these guys are not bothered watch akonya abantu baito ikona ari gusaba nga Kenya Power barigiriri how efficient bakoba kokonya abantu baito to alistima ekora biasara ebingi bitegemete estima chichiro cheito ase abantu bagete biasara byabo binyonzi abantu bagete chi hotel abantu bagete ase abantu akora mepira ebintu ngo sare kabira ikobono tigabali barengereri bateme connection nga onye totakeire sa tonyo none substation irange na ubasi gari ekora konyoranga simichi waku abantu aba bakarare igo we request ngento munekyo murayo itobiri bo bono bisi afuatirie mangana bunaye no connectivity some regions ichirege sunte given where I come from miake na kini yonspi tena kwa estima as a live example estima teyo okonyoranga bono gitsura to gotumia asinga kie ndobwate chi program echi cha last mile nga ibanchi aba Kenya Power ko ena nere chi transformer ingi yakoro mura yatari gufuatira bintu bune bitonyora estima na intu na abantu bawo basi igo chi scenario basi ange sana estimate iyo umura itigafuatirie to konye ke abantu beto twarobora bwa bana banyora se bagosoma boni internet nere